Seagulls were dancing all around. I woke up with a sunrise on the sea. Such a precious gift to me. The salty breeze and the waves, the slow pace. The salty breeze and the waves. I'm at a right place. Yesterday we followed the road of the moon. We drove all day towards the coast. It remembered me, the beauty of this life. Such a feeling to be alive. The salty breeze in my lungs. And back to where I'm from. The salty breeze in my lungs. On and on and on and on. Salty breeze and the waves, the slower pace. The salty breeze and the waves.めっちゃ硬い。確かにシェイクだ。
close wide, the curtains fly, catch the evening breeze. Without you here to keep me warm, believe I'd rather free. Believe I'd rather free. How long can we walk that line between the sea and sand? How long can we bide our time for dreams we never planned? For dreams we never planned. When the sky said the winter time was coming on, and you cried to see a shadow going long across the lawn. 楽しい。 Another song. It's Tuesday night, it's 3 a.m. I ought to be asleep. If only I could tell you all about the dreams I keep. Oh, about the dreams I keep. I wake up every morning and waste it all the day. I turn it all around if I could only hear you say that you're here to stay. When the sky said the winter time was coming on, and you cried to see a shadow fade, it's growing long across the lawn. Another song. Sometimes in the silence before the city glows, I still recall the nights when I could hear you breathing low. Got you breathing low. But it's too late to turn around, too cold to go outside. I wonder if I saw this love as anything inside. Another place to hide. When the sky said the winter time is coming on, and you cry to see a shadow fade, it's growing long across the lawn. Another song. これやばいなこれ。大丈夫かな。無理して行ったりはなんない。下に下がってます。そんな外れるぐらいの力やったんやな。止まらんとまずいっすよね。いけるか。いけるな。全然硬い。
神体かなんかなのかなみたいな。はい、釣れました？うわ、すごい。おお、あゆ。ね、持って帰って食べ。いやでも保冷剤とか何にもなくて今。そうか。傷んでしまうな。あゆですかこれ？あゆ、本当のあゆ。あ、天然ですか？天然。マジですか？はい。天然こうで大きなで放流して。あ、そうなんですか？はい。もう私はもう一つの時や。あのあゆが戻りでするんだけどね。はい。今日も見事なあゆ。やばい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 、ごめんなさいすいませんよいしょ。
家に遠いね。なんか見やすそうそうそう。なんか新しいものないし。で結局スパークキャンプのレベルが高すぎて、あ、ここある普通のキッチンタオルある。犬っぽくなったりして、スタンドなんか竹だうわーってキツネあれ一番怖かったでもあれケイちゃんと行った時に聞いた以来やな、キツネここかけなかった。福島ですか？福島なんていうあれですか？アブクマあぶくま。あ、美味しそう。これ使うんや。すごいのスパイキャンのマス怖めしかも。すごい。なんかレーザー。そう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 。乾杯っす。乾杯っあ、す。全部持ってんじゃん。いや、あれだけど一応経費をどうしてるらしい。会社で使うからボトちゃんお願いします。はいじゃあ、あうまっ下まくれおーすごい。あちょっとだよちょっとだよ。じゃあ改めて改めて、はい、乾杯っす。あ、めっちゃこれ飲みやすい。これ飲みやすいでしょ。ワイン、白ワインみたい。5ポイントでしょ。めっちゃ飲みやすい最後めっちゃまあ白ワインっぽいです。そうフルーティーやから。食べてぼーっとするともう眠たくなるな。なんかコーヒーは飲まずに茶で長かったな。うわ、寝る時間や。すごいよ。お前や。でもあれだもん、ゆっくりやらせて。